Pengertian salaf adalah yang mula-mula dan awal-awal. Pengertiannya banyak. Kalau yang mula-mula dan awal-awal, Allah firman, "Was-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar." Jadi salaf itu dimulakan dengan muhajirin wal ansar. Dan kenapa kita mesti ikut salaf? Kerana dalam ayat ini ada pun orang yang ikut salaf, yang ikut Rasulullah SAW dan mengikut para sahabat sekalian, muhajirin dan ansar, radhiyallahu anhum wa radu'an. Kerana mereka benar-benar meredai Allah dan Allah redha kepada mereka. Tetapi salaf ini dilanjutkan oleh Rasulullah SAW setelah sahabat adalah tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Kerana disebut walladzina taba'ahum, tentulah yang ittiba' yang pertama sekali adalah tabi'in. Kemudian tabi'ut tabi'in. Kerana Rasulullah SAW sendiri bersabda dalam hadis yang mutawatir, sebaik-baik kurun adalah kurunku, yakni para sahabat sekalian. Thumma alladhina yalunahum, tabi'in yang sesudah sahabat. Thumma alladhina yalunahum, mereka adalah tabi'ut tabi'in setelah tabi'in. Rata-rata mereka menghafal Al-Quran, menghafal hadis, menghafal ilmu-ilmu yang Rasulullah SAW berikan kepada mereka. Maka kata-kata yang dikatakan salaf, tabi'in dan tabi'ut tabi'in diistilahkan sebagai asar untuk menyelamatkan akidah. Kita disuruh, tanyalah kepada ahli zikir. Siapa ahli zikir? Ahli zikir, ahli Al-Quran. Sebab Quran itu, namanya sendiri zikir. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafidun. Ahli zikir, ahli hadis. Ahli hadis yang pertama para sahabat. Kemudian tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Dan orang-orang yang setelah sahabat berbukukan seperti Bukhari, Muslim dan seterusnya. Mereka dikatakan juga ahli asar. Apa itu asar? Secara umum asar adalah kaul-kaul, tulisan-tulisan mereka. Sehingga Al-Auza'i mengatakan alaikum bi athar man salaf. Yakni hendaklah kamu kembali kepada perkataan, ucapan salaf. Sekalipun kamu ditolak oleh sekalian manusia. Berjaga-jagalah kamu daripada pandangan-pandangan perijal, yakni orang-orang yang ada sekarang ni. Walaupun kamu ni digoda dengan perkataan-perkataan mereka yang indah. Begitu juga Ibn Sirin, diriwayatkan oleh Ad-Darimi, Ibn Battah. Kata Ibn Sirin, mereka ini, yakni para salaf, bila mereka mengatakan seorang laki-laki mengikut asar, maka dia fahuwa ala tariq, yakni ala tariq sahihah. Ini ikut manhaj yang Rasulullah SAW sudah gariskan sebagai manhaj yang selamat. Kerana Rasulullah SAW menggariskan di tepi kiri kanannya manhaj yang begitu banyak atau jalan yang begitu banyak. Kata Rasulullah SAW, yang ke kanan ke kiri ini yang macam-macam namanya sekarang, dipimpin oleh syaitan yang mengajak ke neraka. Kata Sufyan Ats-Tsauri, agama itu adalah mengikut asar, bukan mengikut ra'yi, bukan mengikut pendapat simpulan. Selainnya tidak dijamin. Jadi kalau Allah Subhanahu Wa Taala menjamin, Rasulnya menjamin, para sahabat yang Rasulullah SAW mengatakan mereka ini adalah hidup di kurun mufaddalah, khairun nas. Dikatakan sebaik-baik manusia, siapa yang kita nak ikut? Asar ini juga adalah sunnah. Ada orang mengatakan sunnah hanya Rasulullah SAW. Tidak. Ashab Rasulullah SAW juga sunnah. Seperti Rasulullah SAW mengatakan, alaikum bisunnati wa sunnatul khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Jadi sunnah Rasulullah SAW, sunnah asar ni, taklah kita pegang kalau sanadnya sahih. Kita ada ilmu jarh wa ta'dil, nak tahu sanadnya sahih tak sahih, kita kembali kepada kaedah disiplin ilmu jarh wa ta'dil, insya-Allah. Jadi kalau ditanyakan fas'alu ahli zikir, kalau kita nak tahu apapun fas'alu ahli zikir, tanyalah kepada ahli zikir. Ahli zikir ni sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in dan ulama-ulama salaf. Kalau kita nak tanya dengan mereka, mereka sudah tak ada. Tetapi selain Al-Quran dan hadis yang ditinggalkan oleh Rasulullah SAW, mereka meninggalkan kitab turas. Imam Syafi'i meninggalkan kitabnya Al-Um, Imam Malik dan semua kalau kita lihat. Mereka berpegang kerana kata Rasulullah SAW di dalam sebuah hadis, qayyidul ilm bil kitab. Selamatkan ilmu itu dengan menulis kitab. Jadi selamatnya, yang dikatakan asar-asar sahabat ini, pertama, mereka tulis. Kedua, ada sanadnya. Dan sanad ini bukan sembarangan diterima. Ali radhiyallahu anhu berkata, sanad itu daripada agama. Kalau tidak kerana sanad, akan berkata orang sesuka hatinya. Apa yang dia nak katakan.